Jɔshua suura 44, kalinli 14 maa ni nti paai 15. Dinzuɣu pumpɔŋɔ lumiya Naawuni sizuura ka jem o ni yɛlimaŋli, ka ʒe o yim. Zaŋmiya wun shɛŋa yi yaannim ni daa jɛmdi mɔɣili duli mini Ijipti la bahi, ka jɛm Naawuni. Ka yi yi ku saɣi jɛm Naawuni, yin piimiya yin ni jɛm so. Yi yi ni jɛmla wun shɛŋa yi yaannim ni daa jɛmdi mɔɣili duli la bee yi ni jɛmla Amɔrinim shɛb tiŋgbaŋ ni yi ni be ŋɔ wuna la, yin piimiya. Amaa man mini n yiŋnim ni jɛmla Naawuni. N yaba n-daa yɛli ma ni do so n-daa beni mali wɔɣibila, ka wɔɣibila maa be chuɣu ni ka bɛ dihir o, ka doo maa ti kani. Ka o mi daa malila bidibisi ata. Bɛ ba maa ni kani naagi ka chɛ wɔɣibila maa mini chuɣu maa, ka bikpɛm sani maa kpuɣi chuɣu maa, ka ni bɛ ba n-daa mali wɔɣibila ka o be chuɣu ŋɔ ni, bɛ ba mi lan kani. Di zuɣu ŋun ni zani bɛ ba zaani n-lee wumsi wɔɣibila maa, ka pili wɔɣibila maa dihibu. Dahin shɛli ka o yɛn ni chɛ ka o nya wɔɣu maa ni zooi saha shɛm, ka zaŋ o nuu niŋ chuɣu maa ni, ka wɔɣu maa dim o, ka o kpi. Ka ŋun pa o zuɣu maa gba deei chuɣu maa ni wɔɣibila maa n-gba dihir o. Dahin shɛli ka o ti yɛn ni, N kul dihirila wɔɣibila ŋɔ, m mi bi mi o zoosim ni nyɛ shɛm, chɛ ka n nya o barilim ni saɣi shɛm, ka zaŋ o nuu tim, ka wɔɣu maa dim o ni ka o gba kpi. Ka bia so ŋun daa pahi ata maa bee bɛ kaluɣu maa, ka ŋun daa yɛn ni o kul dihi wɔɣibila maa ka daa fiɛbi wurim bee n-fiɛbi ŋma chuɣu maa, n-daa fiɛbi ku wɔɣu maa, dini n-daa tiligi kaluɣu maa. Amaa bihi ayi la bɛn daa kpiya. Saha shɛŋa ti dolila kali, saha shɛŋa ti dolila wuna, wun shɛŋa ti yaannim ni zaŋ ti ti. Saha shɛŋa ti deerila adiini shɛŋa ka di nyɛla bɛ dɔɣi ti mi niŋ din ni, ka di nyɛla ti zuliyanim galisi din ni. Naawuni Kundi yɛli ti ni ti ku tooi jɛm wuna ayi shee ti piila saha yini. Anabi Musa ni daa zaŋ niriba la yi Ijipti n-chani Naawuni daalikauli tiŋ la ni, Anabi Musa daa bi paagi, o daa kpila soli ni. Ka Jɔshua n-daa zani Anabi Musa zaani. Di daa ti paai saha shɛli ka Jɔshua kurigi, ka daa mi ni o saha paaya ni o kpi. Ka Jɔshua daa laɣim bɛ kpamba ka yɛli ba ni, Piimiya zuŋɔ yin yɛn jɛm so. Yi ni jɛmla yi yaannim buɣa la bee yi ni be tiŋgban shɛli ni ŋɔ buɣa, yin piimiya. To amaa man mini n yiŋnima, ti ni ni jɛmla Naawuni. Ŋuni ka a lee yɛn jɛm? A yɛn jɛmla wuna bee Naawuni ka a yɛn jɛm? Amaa a ku tooi jɛm wuna mini Naawuni. A ku tooi jɛm buɣili mini Naawuni. A ku tooi jɛm so pahi Naawuni zuɣu. Piimi a ni yɛn jɛm so zuŋɔ. A yɛn jɛm Naawuni, nyin jɛmmi Naawuni. To amaa a bi yɛn jɛm Naawuni, nyin mi ni bahi yoli shee ka a chani maa. Naawuni n-nam ti, ka nam biŋkɔbiri, ka nam tihi, ka niŋ binshɛɣukam ti nini ni nyara, binvura, binnɛma, ka zaŋ bɛ zaasa niŋ daadam nuu ni daadam yuundi ba. To amaa Shintan fa daadama hankali, ka zaŋ binvura ti gbura n-zaŋ leei wuna ti ba, ka ti zaɣisi Naawuni so ŋun nam ti maa jɛmbu, ka jɛmdila wuna, ka bɔri ni ti kalinsi nyaaŋa ti chaŋ ti be o sani. Naawuni yi nama, ka nam biŋkɔbiri, ka nam malaikanima. Ti ni booni shɛba alizinnim maa nyɛla malaika shɛba bɛn daa zaɣisi Naawuni noli, ka Naawuni kari ba bahi. Lala alizin biɛri maa ka ti jɛmda. Ka tihi ni ti nya Naawuni. A nyɛvuli bi kpalindi dunia ŋɔ ni, a yi kpi, a ni chaŋ Naawuni sani. A mi yi chaŋ Naawuni sani, ŋun kar a saliya. Ŋuni ka a lee yɛn jɛm so? Teemi bidibisi ata la yɛla. Bɛ niriba ayi maa daa kpiya, dama bɛ daa dolila bɛ ba kali, bɛ daa dolila bɛ ba wuhibu. Bɛ ba n-daa mali wɔɣibila ka o be chuɣu ni. Ka bɛ yɛli ni bɛ ni yɛn dihir o, ka wɔɣibil maa kuri ba. Amaa ŋun daa kpalim nyaaŋa maa ŋun daa yɛli ni, Aai, n ku wumsi wɔɣibil maa, ka daa fiɛb ku o. Dini n-daa tiligi o. Zuŋɔ a ni tooi yɛli ni, M ba nyɛla ŋ-ŋɔ, m ba nyɛla kaza, m ba niŋdila ŋ-ŋɔ, n ku tooi chɛ. Bɛ dɔɣi ma mi niŋ adiini yaa kaza, n ku tooi chɛ. A ni kpi ka bɛ ni daa kpi shɛm maa. Tɔ amaa a saha ŋɔ nyɛla a saha ni a piigi ka tiligi. Yisa Mashia daa yɛliya ni so ku tooi kana m Ba maa sani naɣila o doli ma mi. A ku tooi nya Naawuni naɣila a dolila Yisa. Yisa n-nyɛ soli maa. Yisa n-nyɛ yɛlimaŋli. Yisa mi n-lan nyɛ nyɛvili. Di niŋ ka a bɔrila nyɛvili, Yisa n-nyɛ nyɛvili. Di niŋ ka a bɔrila so shɛli din chani Naawuni sani, din kuni Naawuni sani, Yisa n-nyɛ soli maa. Di niŋ ka a bɔrila yɛlimaŋli, Yisa n-nyɛ yɛlimaŋli maa. Buɣa ku tiliga, wuni so ku tiliga, alizin so ku tiliga. Dimbɔŋɔnim maa zaasa zaŋdila saria karibu tiri ti na. Bɔhigu maa nyɛla, ŋuni ka a lee yɛn jɛm? Pii maa yɛn jɛm so zuŋɔ? A yɛn jɛmla Naawuni bee a yɛn dolila a yaannim wuna? Bɛ niŋmi ka zala, di zuɣu a gba yɛn doli li mi, a ni kpi ka bɛ ni daa kpi shɛm maa. Bi so ŋun daa bahindi nyaaŋa maa daa wuhi yɛntali. Niriba doli soli ka kpira, ka ŋun nya ka zaɣisi, dini n-daa tiligi o. A gba yi deei Yisa zuŋɔ, a ni tiligi. Tɔ amaa a yi zaɣisi ka doli a yaannim ni daa wuhi a shɛli maa, a ni lu, a ni kpi, a ni bahi yoli. Naawuni Kundi maa yɛli ti ni a yi di dunia ŋɔ binshɛɣukam, n-nyɛ dunia ŋɔ arizichi, n-nyɛ dunia ŋɔ buni, ka ti kɔŋ a nyɛvili, din nyɔri lee nyɛla bo? Nyɔ bo ka a lee nya? A yi mali binshɛɣukam ka ka Yisa, nyɔ bo n-lee be din ni? Saha ŋɔ nyɛla saha shɛli a ni na be a nyɛvili ni, ka ni tooi piigi piiri shɛli din yɛn taɣi a nyɛvili. Ka n yɛri ni piimi Yisa, deemi Yisa, ka a yi deei Yisa, Yisa ni tiligi a. A kum nyaaŋa a ni la, amaa ŋun zaɣisi ka doli tuumbiɛri soya, buɣijɛmbo, adiini kam din pa Yisa soli, di nyaaŋa yɛn nyɛla kumsi mini nyina ŋubbu. A yi deei Yisa, a leei yɛndana. A lee yɛn leela yɛndan bee jɛrigu? Di kpanila a sani. Amaa n yɛr a mi ni, leemi yɛndan maa ka pii Yisa, ka nya nyɛvili din ka bahigu.